Katkam ka jingbishar bniah yong nga ha kini ki 6 snem wa da lai, nga ym em de u man u kam u MDC. Yow ka jingeh i lyngba kani ka autonomous body Jaintia Hills District Council yong i, man ko kawa ktah jur, kawa khraw hadooh katta katta ka jingktah ya ki nongchong chnong yong ka Jaintia Hills District hi waroh kawi. Yow leh man heijooh i por wa da yoh tæ ñiah wa ka identity yong ka jaitbru Pnar yong i toh em ka lyngba ka autonomous body. Da pyrchang leh u preserve ya chibun kita ki indigenous people ko em hapoh ka district Jaintia Hills yong i, yow man da jan u man ki, da yoh tæ ñiah da jan u man kawa dooh. Tæ kat u kam tæ pynman ka ya nga wa u ya chimbynta biang lane u contest ya kani ka election, u thoh lad thoh luti, yow dang ye hi u pynwan biang ya ka dur ka dar yong kani ka District Council Jaintia Hills yong i, hei dur iwa chong thia chong kun. Khnang wa ki bru kiwa im hapoh kani ka district yow heh mynsiem ki, yow lait ki artatien wow dooh ki ya ka identity yong ki kam ki jait ko man kiwa chong ha ka ri 12 Dolloi. Tæ nga em ka jingkyrmen skhem wa u jop ha kani ka election. Ngait skhem u Blai pyndoh u nga, manda poi hi tæ yow thoh lad biang u pynmiat pynbha ya kata ka administration yong ka District Council, kamjooh leh kam u administrator warim wa jooh chong ha ka chuki CM ha ki ar sien ar wat. Nga yow em ka jingkyrmen wa daw ye biang u pynbha pynmiat, khnang wa yow man nan ka machinery yong ka District Council hi u man smooth kani ni chakhmat ha kini ki 5 snem ko daw wan. Toh ku nyngkong toh u pynkhlan ya ka District Council, toh u strict i ha ka jingyatoh wa ka revenue collection. Katkam u man kattæ 6 snem wa da lai, ka leakage ko jur bha hadooh katta katta ko da ktah hadooh wa ya ka tulop yong ki nongkreh ko ong ki council employee leh ym em de u ye pynbiang katu da ki snem da ki snem. Tæ nga yow man strict ya ka leakage, yow i collect ya ka revenue ha ka rukom kawa chongkhia lane ka rukom ka wow yoh hok yong ka council, ym em e u pyndap pynbiang ya jingemkam. Tæ em chooh chooh itu i bynta wa ong phi, toh hi jan tharai nga ngait skhem u mon u Blai u wan hi tæ yow leh leh ka codification kawa suk u pynbha pynmiat ya ka riti ka dustur, kamjooh leh khamtam ha ka jingyatoh wa ka tang jait hadooh katni ym em u em na ka District Council u pynkreh kam ya kitæ. Tæ nga lada wan ha kini ki mat ar tylli yow toh strict, yow ye u pynbha pynmiat, khnang wa ka jaitbru Pnar yong i yow nang heh mynsiem, yow em ka kata ka nongrim ka skhem, heijooh i por leh ka pateng ko daw wan yow ye ki yeiñ ki kjat ki yong ki.